bwe en kajjioñ kōmeḷeḷeiki joñan wōt an maroñ, im naan in ej naan eo in kaiuiu, kaiuiu. Naan in naaj āliji im bar āliji bwe jejeḷā ke ej aikuj in men in aorōk ñan ajri ro reddik, ro me rejjab kanooj kiiō jeḷā ko ad im katak ko ad bwe reṃṃan in bōktok ak kōttōpar katak ko jān laḷ ko ilikin. Kaiuiu meḷeḷein unin dān. Im elōñ kaiuiu rej pād ilo meto, elōñ rej pād ioon āne eṃōrā. Āinwōt rūtto ro ad rekar baj lo wōt ke elōñ kaiuiu ilo meto, ak elōñ ioon āne eṃōrā. Im ilo raan kein, ilo erertok in iien kab ukoktak in ṃanit, im kajin kab jeḷā, ri-pālle raṇe ṃōttad raar itok, anthropology raṇe im scientist raṇe jet me rej katak kōn āne im mejatoto im aolep im kaṃoole ke ewōr unin dān ej pād imeto, ak ewōr ej pād ioon āne eṃōrā. Im jej katak kōn kaiuiu ko ilo āne eṃōrā. Jablikin Gibson Turilik, ilo jebwābwe in ṃōn wia ṇe kōraan Piiñ ijeṇe, Andrew Piiñ. Ewōr juon pād ijeṇe, koṃ naaj lo im ewōr juon joñ ej addimejmejḷọk im ṃōttan wōt jidik emej kōn an armej jokpejḷọk ṇa ie im titiltile. Ekwe kar pād ṇe ekar aitok im ṃwilaḷ. Im ekar booḷ lowaan kōn joñ. Im ilo joñ ṇe me ej jañin mej kiiō me ej mour wōt, ekar wōr juon kaiuiu iturin. Unin dān eo me dān ko rej laḷ in ej rup im waḷọk dān jān kijet. Dān ennọ, lukkuun fresh water ak dān ko rennọ, rememet. Im dān ṇe ekōn waḷọk ilo juon ḷwe jidikdik ej pād ilo bar eo ijeṇe, im rekōn pukot meḷeḷein aer ālimi ṃōk a ejaje bar. Unin kōn ke kaiuiu. Eñin meḷeḷein naan in kaiuiu. Elōñ kaiuiu ilo Ṃajeḷ in, imeto kab iene. Jej roñ ippān ri jerakrōk raṇe rej jerakrōk lọmeto im rejeḷā meto, bwe Kipin Epoon Turōk ewōr 250 ṃail lọmeto kōtaerro Banap im Boon Ate Naodo. Ewōr juon kaiuiu ijeṇ. Im tipñal ko waan irooj ro rekōn jerakḷọk im ḷak jān etteiñ aer kōb ilo kaiuiu eṇ. Raan kein kijeañ jaje kab ri pālle raṇe, kabinin pālle raṇe. Ak ilo bwebwenato rej jerakḷọk im ḷak ilo kaiuiu eṇ etteiñ ñe ej maat dān in tipñal ko waer. Etteiñ im ḷak booḷ aolep nien dān ko aer rej jepḷaak im itok bōk jeje in Epoon ak Naṃdik ak jabdewōt aelōñ. Ekwe kaiuiu eo imeto eṇ, unin dān rej pād ilo meto. Ak ewōr ioon āne im juon ṇe jej kajjioñ rejañ armej ro ioon tiut in, eḷaptata ro ioon Telep ṇe, bwe ren jouj im jab kọkkure joñ ṇe ilikin ṃōn wia ṇe an Andrew Piiñ, bwe joñ ṇe ekkar ñan ri lale raṇe im ri anthropology raṇe kab archaeology raṇe rej katak kōn bwidej iaelōñ in, rej lo ke ijeṇe elōñ kar bwebwenato ko raorōk epād ie. Im jeḷak eọroñ ennaan ippān ri bwebwenato ro, ekwe ijeṇe ewōr juon kaiuiu ie. Ilju im jekḷaj, jenaaj bōk kuṇaad kien eo ad kab municipal council eo ad ioon aelōñ in, Alele im kobaḷọk ippān ri jerbal raṇe an scientist raṇe, ñan ad kūbwij pād in im pukot kaiuiu ṇe. Bwe enaaj maat dān ioon aelōñ in jān injin kaṇe, ak dān ṇe ijeṇe ejāmin maat kōn ke unin dān ettoortok jān eoṃwin kijet. Innām jenaaj kajjioñ rejañ armej bwe ren jouj im kōjparok im jab ṃan joñ ṇe bwe kakōḷḷe eo ṇe im jepnọke pād ṇe ijeṇe. Ekwe eñin meḷeḷein naan in kaiuiu, unin dān ko. Im jej kōjmāne bwe ro raar letok kajjitōk in aer, ebwe aer meḷeḷe kōn naan in kaiuiu. Im jej rejañ koṃ kab rejañ epepen eo dikḷọk bwe eḷaññe rej lo elōñ kaiuiu ko imeḷan āne in, ren jouj im oror im kakōḷḷeiki bwe unin dān ko rennọ tata ejjeḷọk baijineḷọk ñan jiddikdik kōn ke rej itok jān buḷōn laḷ in.